Shalom. Saluhutna parhalado HKBP Bonang Indah. Pasahaton selamat hari Minggu madihamu amanginang. Remaja naposo bulung nama dohoti parmingguon narafudul hita dohot keluargata ganup. Apala di minggu kesehatian keluarga HKBP Bonang Indah di gereja nang di Bagasta Marsada Sada. Hurian itu hatta nahina holongan marsadani roha mahita muse sadarion laho memuji Tuhata di minggu patulu hodung trinitatis atong sian nasaroha dohot hapor seaon tapasangap matuhani tapuji maibana marhite ede pujian songo topik ni mingguta sadarion mangulahon nadenggan tu saluhut halak tapuji matuhata marhite buku ede 587 ayat sada dohotolu taidehon lasni roha. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anak nagabe pardengganan taringot tu dosata. Hamu wali akadongan, molo songoni, dihaholongi debata hita, ikko dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martangiang mahita.
Ale Tuhan debata pargogo na so hatudosan. Sailehon jala patubu madihami haporsiaw na sitong. Tabay mahaporsiaw nami ganupari asalam tugu. Lehom madihami holong niroha na somar pangasi asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Lehot dihami pakirimon na mangolu asa marlas niroha hami mabahelomo nirohami. Say oloy mapangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita sian buku ede 716 ayat sada. Dinama molu sado ngoluon. Patik ni debata di minggu tasadarion imanatar surat di tolu Musa 10 sia ayat 10 walu. Dang jadi balos sonommu na jahat. Jala dang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom. Ikon haholongammu jolma songo dirim ayahudo Jehovah. Atong rap mangidogogo mahita tutuhata dinalaho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogo imahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Mare dehita sian buku ede 420 sada ayat sada 1 2. Marso baau di Jolomon. So
poti madosata tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Para siroha na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa hapadia umi manopoti jala menganggukon dosa nami. Macai jujut warsahi hami homar hite-hite pikiran. Dohot hata, dohot pabahena nami naroai. Daku haholongi hami hosian nasa rohanami. Dohot nasa ati-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubahe kami. Dibaheni, tamadori masamu jala uhmamu hami tuhamatean saliling nileleng nai. Alai nama porus mahami nuain tu asini roham nagudangi. Mangi dosian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna. Sayuru pihami paubahon rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asi maroham di hami nadangolon. Amin. Tatangihon mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Molo tungadong manangisi na mardosa, adong do pangodiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus nati gorohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dadahola taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debatana digijang. Amin. Maredehita sian buku ede 435 ayat sada dohot tolu marolo polo todiki. Saya
Pangihon mahatani debata nagabi epistel di minggu tasadarion tersurat di Pesalmen 66 ayat sada sahatro di ayat sia. Tajahama marsikat sore. Marolop-olop tu debata ma ale sadok tanoon. Warmulia bayanamu. Dok hamu mamadok debata, tung nasok kaldo aka pabahenanmu, binahen ni hatibul ni gogom, ikon marsoba tuho akka musob. Robe mahamu marnida aka pabahenan ni debata, tung nasok kaldo pangarajayonna di manusia. Martua ibana mangarajai marhite-hite hagogon nai. Saya mangaranapi matana tuah kabangso, asa unang dipagijang aka pangguturi dirina sela. Ibana mabahen hosata mangolu, jaladang di loas tota tarsuladit, ima sahatna. Martua dua kena tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Tapuji matuhata marhite kor gabungan Huria HKBP Bonang Indah.
Mare de hita sian buku ede 362 ayat 3 dohot 4. Ede hon ede naik baru. Tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon nidongata saha porsiao disadok portibion rak mahita madok au porsia di Yesus ido ama pargo na suatu dosan na tumopa langit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanan itu boni si Maria nagabi-gabia siator di perbadia adorang suabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubana torudung di tanom na mulak mangoluso di hari patuluhon na manai tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargo na sohatu dosani di sima ibana pemamulak sogo tu tanon mangumi hanak na mangoludo na mate au persia dito di parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panela Kristen akan nabadia doh dihasesani dosa doh dihatai nama dok kulak mangolu sogo daging halak nau mate doh dihangaluan na sora sudah amin tatangihon majolo tikting di huriata
Huria na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus, saunari tatangihon matiting ni huriata di bagasan mingguon, 5 minggu tanggal 3 Juli 2022. Naparjolo, guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima di guari minggu patuluhon dung Trinitatis. Dohot topik mangulahon denggan tu saluhut halak. Napaduahon jadwal parhobas. Nambar hobas di permingguan manogot ima Pendeta Rusman Barita Natal Siregar STH, Pendita HKBP Kodia Tangerang. Napatuluhon mangapuli. Di hari sadarion minggu tanggal 3 Juli 2022 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriata do acara pangapulion tu keluarga Nyonya Panjaitan Boru Tampu Bolon. Nama ringanan di Jalan Raya di Klat Pemda Curug Kabupaten Tangerang masuk wi Bethlehem. Siala naung jumolo di alap tuhata ya nakon ni inang Nyonya Panjaitan Boru Tampu Bolon ditiki naung salpui. Sai tuhata ma nama ngapuli sude keluarga na tininggal honi naung jumolo moddengi. Napaupaton permingguan kesehatian keluarga. Di hari Minggu sadarion ima permingguan kesehatian keluarga. Di permingguan on namar hobas papungupelean dohot haret tahun ima keluarga sian ruas permingguan parjolo pukulonom wi Jerusalem keluarga RRP Sitopul Boru Sinambula. Napaduahon permingguan paduahon pukul 10 wi Bethlehem keluarga M Tambunan Boru Raja Guguk. Permingguan patuluhon pukul 10 pituwip wi Prata keluarga ES Silitonga Boru Silaban. Di permingguanon tapasahat mapelian keluarga ta marhite amplop parolopolopon nanaung pinarade ni huriata. Songot tadalas ni rohata di pangamorotion ni debata di bagasan keluarga ta. Pelean parolopolopon keluargaon laho manupahi tu haperlon diakonia sosial ni huriata. Tapasahat mapeliani di bagasan las ni roha. Turuas ni huriata na suboi mardohoti permingguan di gereja asamar minggu secara live streaming na dipatupa di permingguan pukul 10 di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Napalimahon partangyangan week. Di hari Rabu tanggal 6 Juli 2022 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriata do partangyangan week. Naparjolo week Jerusalem di bagas ni keluarga P Simajuntak Boru Pangaribuan nama ringanan di kampung Bojong Nangka RT 005 Sada Bonang. Napaduahon wi Nasaret di bagas ni keluarga ML Tobing Boru Tambunan nama ringanan di perumahan Dasana Indah Blok UA2 nomor 24 Bonang. Wi Prata di bagas keluarga E Pandiangan Situa N Boru Butar-Butar nama ringanan di perumahan Medang Lestari Blok D-Tolu B nomor 12 Tangerang. Di Pangido turuas ni huriata tarlumo bina adong di nabe asariama hita maddohoti partangyangan ni. Napaonopon parpunguan lansia. Di hari Rabu tanggal 6 Juli 2022 masuk pukul 10 WIB maringanan di sekretariat di Patupado perpunguan lansia. Manang ruas nanaung marumur ono 10 tahun tu gijang. Sinosohon tu sude lansia ni huriata asariama hita maddohoti ulauni. Titingon ma nagabe undangan resmi tu sude horong ni lansia. Napapituhon latihan kor remaja dohot naposo bulung. Sinosohon tu sude seksi remaja dohot naposo bulung asaria maddohoti latihan kor remaja dohot naposo bulung. Nah di Patupa diganup hari Sabtu masuk pukul 10 sia 30 WIB maringanan di gereja. Napawaluhon pelean parhepengon doho toro ni ruas naro di permingguan naung salpu bui mata jaha di file nanaung di pasahat huria marhite WA group manang WA keluarga manang WA pribadi. Napasiahon selamat ulang tahun parhalado rap doho ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur goklas ni roha masude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hotripe siap tanggal 27 Juni sahatu tanggal 3 Juli 2022.
Hatan itu hata si peopota imana tarsurat di 5 Musa 4 ayat 2. Dang jadi abba muna tu hata naung hutonahoni tuhamu, jaladang jadi orwan muna siani. Ikon radutan muna do akatonani jahuba debata munai, naung hutonahoni tuhamu. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubu, dohot marulang tahun hotripe, boy mata jaha, dipail na naung di pasat huria marhite WA grup, manang WA keluarga, manang WA pribadi. Songonima titing ni huriata di bagasan nanaing bigiot tama barita nauli na pinatol has ni naposona marede mahita sian buku ede 470 ayat sada dohot ayat 2 Jesus ho na punang au. Dami ni bata na sumurong siyan saluhut na roha, ima mga ramoti ati-ati dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas madihita saluhut na. Hurian ni tuhata na hinaholongan di bagasan guar ni tuhata Jesus Kristus, talumobi hitanuaing nahudul rapdohot akka keluarga Taganuk di bagas Joroon. Songoni mulutung adong di tonga-tonga di bagas Taganuk, apala di minggu patuluhon dung Trinitatis. Sialani taukap tabuka mabuku bibelta, hata ni dibata nagabi ujahan di parsaurata di minggu sadarion nalaos tapaupuk tu minggu kesehatian keluarga HKBP Bonang Indah. Ima hata ini batan surat di Galatia bidu onom mamuka mesian ayat sada sahatu ayat 10. Sonoma didok disi tapai utihu ma di bagas rohata sonoma didok toktong ma di bagasan holong ni roha aliak kadongan molotung tarsomong jol mamardusa hamu akka naung taruli di toddi ma pature-uturehon ni bana marhite-hite toddi na labok alay matahod dirim sotung dohot ho tarujun masirupa mahau mamorsan akka nadok-doki imadalan mangarado di patik ni Kristus ay molo di paburnang halak dirina hape so adong di ibana si pauto-auto diri dui alay ganu ma manakasi ulaun nabi dungi tu ibana sadiri ma puji-pujian dada maradopon na asing
alai adong diganup si porsanol nabi, alai na mamudahon hatani debata tamado taruli dinasa persaulian ni pinudan nai unang hamulilu dang olo debata liaan ay iai di sabru halak ido gotilonna ay namanabur tu dagingna manggotil do siya dagingna hamagoan alai namanabur tu toddi manggotil do siya toddi hanguluan saliling-lilingna alai unang marnaloja hita mabahin na denggan ay namanggotil do hita muse ditikinaing anggo so pargali hita nuaing rapak mahita di ayat na parpudi ayat 10 atong bican sadihari dope taulahom manadenggan di saluhut halak alai mudang matudongan amin ima sahat ni turpuki hita keluarga na hinahulungan ni Tuhata Yesus Kristus. Tema ni mingguta sadarion ima dibayan di almanak ni huriat taing mangulahun nadenggan tu saluhut halak berbuat baik kepada semua orang. Tabur tuai ido apala ipola unok nataida di bagasa trupokon. Tabur tuai alani di hawa kadongan saha porsiaon adorang sutababagas trupukon taringot to tabur tuai mangulahon na denggan doho akalan na asing na butabereng sa trupukon adong do sair ni Eden na buhay sa sitong na tapatanak tarimang-rimangi na niyodihon niyak kaparede na diportibion alai buhay gabi jamita dihita di bagasan minggu sadarion ima iba judullah dos do nakokna dohot tuatna jadi dos do nakokna dohot tuatna buta bereng di layaron jalara pak majaha majohita taringot tu sairnai akka parupua bajo akka buru lau majahahon ate anggo akka hami bawa ama mabigi-bigi majo ya rapak majo hamaka parupuan kabak burua majahahon rap mahamu 2 3 ya kala unang marsak ya otak mima hamuna hami akka bawa ama manguduti rak madok mahita dos do nakokna jala dos do nang tuatna anggo di parngudonon molo sinuan hasang dona tubuh molo sinuan gadong dona tubuh molo sinuan nadenggan sanadenggan donaro molo sinuan naroa saya naroa donaro di baheni ulama akan adenggan jala sai urupi aka jolma na mauas na male doho na doja na gale
asa denggan sude, asa reta sude, aido di halomohon Tuhani. Otak mina mate. Oke, mau lihat ya mak. Totu trio ambisi do na mangedde honi ngai rabu nak kita rasau ne de ate. Ada mugi pola de honota hola mambereng serdu hita aka amanginang. Bahkan juga pepatah yang mengatakan barang siapa yang menggali lubang, ia akan terperesok ke dalamnya. Ahana tasuan ido tapota. Ya. Ahana taula ido si jalot tasugut. Ahana tasabur ido gotilot tasugut. Hobar mai tu topik ni minggu tasadarion mangulahon nadenggan tu saluhut halak. Berbuat baik kepada semua orang. Hurian itu hatta dihamudongan saha porsiaon. Nunga taulana dengan tu salut halak. Ima jo suku-suku tu keluarga ta. Nunga taulana dengan tu salut halak ka amanginang. Bora bang Siregar. Nunga. Iya, puji Tuhan. Alan nabuha idu nagabe persoalan tu hitan wain di hawa ka amanginang di bagasan na kapartikian na parpudion. Molo tarok nakin nunga taulahon nunga amang. Ulang madoko dang dopi amang. Ya. Molo mabahin na denggan hita tunatorasta tudongatta sabagas todong doho ale-ale ra akana somalido pi daido kamang akana somalido pi alai hata indi batasa dario madok tu hita di hamu kadongan saha porsiau asa mabahin na denggan tu saluhut halak jaladang mardia ibar oba nagabe tantangani sungo dia do hita nang makahulong tu saluhut halak dang mardia ibar soalan ni si solhot natatada manangdang alai tu sude jong donga jolma terlumobi nama karekoton pangurupiota. Dongan saha porsiaon na hinahulongan sia trupuk perminggota sadarion pawaho tu ita molo mabahin na denggat tu dongat tadada holam marhite sia materi ini nang dohoronna. Sutung lau pikirat terupani i juladong maju artata juladong maju sinamot julu adong maju jabatan ya baru pe buhita patupahon naringgan jo dei orientasi itu ngatong alipadani ngulukon julu adong maju jabataku julu sangat maju julu masuk si humisiku baru saya bisa menjadi berkat buya mau baik gabi naringgan tu akadongan bakat tu salukut adong piga-piga rumang di pangurupion natabel di bagasa trupuhon di hamudongan mengurupi barhite na pabaon hasitongan tudongan na marsala. Omba tantangan na perjulu na bui mabek kita sipata ngeri-ngeri sedap. Di dia mengeri-ngeri sedap na pabaon hasitongan tudongan na marsala. Na labeha so na konya tua-tua si bau hosar madokon. Nati kos. Ido anno salana tonggo iba di Abureas. Dido anon hasalan na hapetikos do sa sitong nai olor gabi salo saupu. Dido anon sa sitong na babani hata itu ibana bala memang benar do bodo gabi berurusan do pihak na berwajib. Om menagabi tantangan di hitan waing. Madok hasitongan paubaon hasitongan tudongan na marsala. Takas dia saya do nakin asa mulutung tarsomong dongamu merdosa. Ikot tapasingo ibana di hasalana jala mangurupi ibana tudalan nasitong. Boha, yadu hita mengalami nasongoni. Akaina, tado rupani i hasitong at ibana ala gabi iba do diserang balik. Ujungnya gabi gudang mengenai jelma mengambil sikap. Daripada mitopi iba menoni, daripada magu iba menoni, daripada persoalan ni api nahohom mabah. Lu jaiba gudang dupia kasih pikiran lalu mito belum mau pisi ninna rupani ujungnya dang di pabawa behasala anna
Danga pala ulupi mangurupi ibana turanna bolo di pabuah hasala anna bolo di urupi madua ma ibana jala di bagasan hasito gamma. Dala hidup musang di hama kadongan ay marhite ido asa ganup hita majagau dirita asa unang tarujun di dosa manat. Alani molo tabo to dongat tamarsalah hape dang tapaingot turpokop madok dang na mangurupi hita risi alay gabe manggojap pondongata na lobi tulobang na rurusi. Hurian itu hatta na hinaholongan iman na tabereng takas ibaga sa trupokon mangurupi paubahon hasitongan tu dongan na marsala. Itu menjadi tantangan yang luar biasa di hita. Mampu do hita manangdang? Kalau mo binang di keluarga ta tela minggu keluarga hita nuaing di tahun kesehatian noon. Budo pe hita makajok-jokon hasitongan di tonga-tonga ni akka rumah tangga ta. Ngata bereng rupani i daktikos ula-ula ni amatay. Alay nang barani inatay lapay ngoton. Bahkan sebaliknya ngadi boto inatay rupani dang apal marpangotik dang apalay boto be mangurusak kadadanak lalap dia ke dunia maya do akan asing HP di dunia nyata may mana dak tikos me ujungnya ada dang adong sikap untuk lako tadokma manggotapi akka nasotikosi dang barani madok hasitongan ujung lagi beboa merdalam makeluargai di bagasan na songoni. Songoni nang akayanak ko dadanat di tonga-tonga ni padalanan ni rumah tangga. Buru benuaing dang barani be akayanak kon lako tadok marupani i madok tu bapana manang tu omakna, Pak, jangan lo malam-malam pulang. Nanti jadi sakit. Apa mama bapak mau cepat berangkat dari dunia ini? Nah, nanti. Barani du penuang dak dana mandok songoni. Barani penang dak dana mandok tunong na rupani mak. Jangan terlalu lamalah di luar. Doakan kami di rumah ini, ajari kami. Kita sama-sama diskusi di rumah ini supaya keluarga kita ini menjadi keluarga Sitiruon, menjadi keluarga yang boleh menjadi patron bagi tetangga, bagi keluarga, bagi gereja kita. Ang dope akka suara na songoni haluar sa simakudap ni akka danak, akka ama manang ina. Hape nakidot di baga sa trupokon. Mangulakon na deng gatu salut halak. Hape balang atas sadiri pe, ugas atas sadiri pe, rumah tangga atas sadiri pe, dang boy taraduti. Dang boy tadi sain sedemikian rupa menjadi keluarga yang disukai oleh Tuhan. Alanima di hawak kadongan saha porsiaon, di somahita marsiajar, trupukom madop, ikod dohonot tai ala memang ulau tadi son akka ula nagabe dongan di debatahi tapatol hasod berita naulu di sadop portibion akka ido ulau ni namar harajaon di songgopan ni todi mangurupi dongan mamorsan na dukdok ramuseng ayat 2 di hama kadongan di dok masih rupa mahamu mamorsan akan doki ima dalan mangaraluti patik ni debata patik ya ay patik ni Kristus do asa makahulong debata siya nasarohata do siya nasihat-hateta jala makahulong idongan dosol diri sa diri omada nagabi masalah itong naboratian bari ba makahulong ihalak iba sa diri pedang ni haulongan songon nakin masalah di keluargai, masalah yanakon, masalah istri, masalah akapar di huta. Apakah mungkin saya memberitakan firman? Dohonota marupani tajamitai halak, HP
hitape dang tajamitai ujung ngagabe abolong. Alanindo di hama kadongan saha porsyaon atong bahado hita di bagasa pada ninggulutaw law mangulahoni. Unang matututan tu akan nakota martangia ko anggia apara. HP hita sadiri pe dakia martangyang. Marminggu hora ninna. HP bapa na maknai pe otak mi gerbang ni gereja ido dang marminggu. Burjo orang dia HP hita sadiri pe dang burju. Taruli do hita do pe dina tapong dahulu di hamok kaamanginang totu dak taruli. Mang nahola gogo madodo hita gogo mamodaho do hita di hamok kaamanginang. Song indo kasih boto surat. Si boto patik nahola gogo mengajarkon alai tung sautik pe dang adong dula ujunga dang taruli di nani ajor hondai tuaka pinoparna. Kurian itu harta mulo nadenggan do tasabur nakin totu jalotama nadenggan. Alai mulo narua do tasabur totu narua do jalota parbuina sugut. Asa do honotama di bagasa pada ningolu tau kabe mulo tabai pihak nadenggan di tonga-tonga ni pada ningolu taon sotuk tagam roham rupani isoko itor tapomu itor jalo omu daw jala ino noeng nasa gudang di bagasan perdalanan di pikirata mulut abain nadenggan sanaing ma jalot tai di masa ni pada ningguluta bodo sonari tasua ni di hamuak kaamanginang alai bodui pinoparku majalui sugut. Alai dong adong alasata HP sepatu pahon akan nadenggan. Ala manggodil do hita ditikina. Kebesar ada contoh rupani naiha ni jamitahon dia katuan Jerman na julu ate tikiro tutano batak. Ya. Disuat do rupani mangga. Disuat do apokat. Disuat do joreng do akana asing. Alai dangna tuan Jerman na jului laho manapui ise do aka pangulan ni huria na sorang di era 80-an 70-an do dang di sari ngoluna dang do korupani tu dia tano monon sona tapuo benno nonina alai diradoti do tu aka ujung ni generasi di samping menyelamatkan bumi. Jalan odun nuan na gabi sada pamerengat tatujuluanon di hamu kaamanginang. Didok nakin unang hamu lilu dang olo de bata liaan. Ai di sabru halak ido gotilonna. Hurian itu hata asamanat sotung di bagasan pada linggulu tahun bulu hita tarsomong bulu tarsomong nerekon nalison merdosa dongatai hape gabi dohot tita tong mangulah dosa ai sasitong na bayon nya kurang pas do kurang denggadunan ula-ulana karakterna pabahenanna tabiatna hape las dohot tita sarobang doho ibana ido saya dok jangan sesat. Allah tidak membiarkan dirinya dipermainkan karena apa yang ditabur orang itu juga yang akan dituainya. Allah itu di hawa kadongan dia do uringgas dia do umalo roham mangurupi do manang holan saisi urupan dia do tuak kainang dia do godang kita mangurupi do ngado manang si urupan. Dia nak kita gudang kita noang sirupa do mana mangurupi. Puji Tuhan. Mangurupi matutuhi ta gudang di hamu kaamang idung nani igil ni de batasian akan aporsia. Nama nabur tu todi. Alenggo manabur tu daging do bulu-bulu nai bayi bisa diri bisa makan. Ninnau ni halak nama nabur tu daging do.
Alang menabur tu todi hangulua du pikiri bahwa orientasi kehidupan yang ada di dalam pikiran otak-otak pikiran todina di hamak kaamangina. Alani do mangurupi ido nanay si beringot tanang di minggu keluargaon. Ya. Bulu tapatu pa pe minggu keluargaon tapasa isa ada amplop sa keluarga ta totu pangurupion na marsitutu di hak kaamanginang. So tung lias ruata apola ma amplop pusunay be goar. Tabay mamasedia si ber pediteno ni si bereng situeno ni. Jangan. Alay suruh mamereng. Tuhan ni. Eka so ini gulak kita haga bipion. Dia marupani. Bodoh kita adong keberhasilan ta. Dia keberhasilan ni kita melihat oknumnya. Para oka pertandingan rupani kan? Ay kan guarni situai do neng habirengan. Kan guarni peditei do. Bulu-bulu ne pala mau makaluar honak kadane. Ay munak pitahan do kan guarni peditei do nang habirengan. Guarni kasituai do nina. Masalah. Alay taula akan taula di hawa kamang ikon naeng berengot ta ikon marsangap do. Tuhan, ini nomor sana. Molo taula kasilo tau mamereng oknum na dope anggoi. Selesai do itu saluhu na sa portibio. Alay taula pihak kaulau ni manggodil bahitasi dang berengot ta isido. Dari portibio daw. Alay taula ni tapasahati tulau diakon ya rupani na tapay na no sebagai lumbung kasih nang berengot tay mangurupi akan amek-mek. Ya. Mangurupi akan amek-mek jala ido na ni ikli dia bata muli patupahoy amanginang bereng ma na mangurupi anggiko akan amek-metido kamu kon na dang na postru tubuh na amek-met alay akan na sumardiha-diha akan na ikosyurupan akan na mate-mate ne totuhuria ikut jamotoron nari. Itu nang dibagasan keluarga teribagasan tikol di hawa kadongan saha porsyaon. Mulu suboy masirupan unang manabay boban dohot parungutunguton. Unang raju midirim urikot siya dongamu nak pesasitong na urikot dirim siya dongamu. Odo nelang si pelajarat tadi. Apa? Bulu taberen dunway istilah SMS nate senang melihat orang susah melihat orang senang. Tentu halak na di bagasa toldi dang adong songoni kamus di bagasan nguluna. Ainong hebat na sa diraju mo diri na rumikot marihite na papurnang diri habis sa sitong na dang apala murikot diri na di hamak kaamanginang. Omano yang sakita bang sobatakon. Dito nga tongan niya kapadalan ni nguluta punguan marga sarikat tolong menolong ya punguan keluarga mulusudi hita patuturu diri rasa lama do kapal tay. Na merasa do hita rupaniing. Kalau saya tidak ada di situ kapal itu tidak akan laju. Na tahilalan waeng molo dang disiau totu ulau ni dang berdalan. Molo soy siau totu dang boyan non cikop akka ulau ni. Omana na jamotonon na bahwasanya menipu dirinya alias tong kosong nyaring buninya. Habis sasitong nadang apala rukot sasitong na sonyi di hawak kaamangnang tumagon rajumi uriko diri dongamu sia dirim asa daw na pautotoho dirina. Ruas ni huria hagabepe bonang indaon. Naing ma tutu buanot ta tusada pangatusion. Ikod dohonom mo ma ikod dohonot ta ma ikod dohonot ta sa diri ma di bagasa pada ningulut taon. Dang isiaw dia dupan di bata. Alay rikok duaw badala ninguduon hobar tu nanidok ni di bata. Alani iso malong saling harga menghargai. Dang masih pauto-auto be. Jala dohonot tama nila buktai PHP dititip pod debata tu hitai dengan segala kelebihan, dengan segala kekurangan
gabe dohonot tama hope inang, hope kawan, hope yang nakuku naburju doho mangulahon na dingga. Taparaktek ko jadi hamak ka amang inang. Bereng jud nila bumi. Dok jo tibana. Ali dongan. Tapuk jo butini abarane. Meka mujo. Ali dongan nina hamujo. Naburju doho. Ale bolo so burju beho. Burju dua tu ho. Bah, ulang juga jo calo situ ajo. Ulak ko jo. Ta ulak ko jo. Ta topak macam. Ale dongan. Na burju doho. Au pe burju do. Ido. Asong na mau lah teta. Na orang burju do rai la buktai ate. Iya. Om meneng dohonot ta akan nakotai pe perludo rupani menota apresiasi tu nasida. Odo na nang har nang mago si patas sen hadiriota son aka kepala rumah tangga kita sungkan untuk memuji. Au pe son perdita oleh si pata lupa. Tersongo si kerena marupani ka. Bulu dijabu atau ribo drak minotan ya jari makna rupani ka. Bulu roi basa perdalanan manang hulak kudur pani manang manoto TV manang manurak-nurak atau hatok rupani Leon air putih do, air putih. Kalau air putih di balik Leon turun setong. Nah, si patah lupa iba, ujungnya, bah, takut dong kabe. Ya, terima kasih ya buru. Ini kau datang. Unak tahilala rupani, apalah Leon ini ingat tahu ini kan tanggung jawab mari. Apalah hulan air putih do terbiguahar wai. Hulan ini dah do, bah. Selesai do keluargai. Selesai do, dah ngadong bisi saling menghargai, saling memuji. Anak taruh nak kita patupai. Sudah nakin na taula di hawa ka amanginang ahapai. Baik kita sebagai pegawai negeri, pegawai swasta, sebagai direktur, sebagai apapun jabatan kita, tapatu pasudeno ni narikot di Tuhani. Ini ngotot. Asa bolon ngasongoni di hawa kadongan ahado parbena sigotilot tasubut. Hamaguado manang hanguluan. Pasti hanguluan. Ala buah nakin. Ala manabur tutod di dohita madabur tu hanguluan dohita alaina manabur tutod di manggotul catol di ima hanguluan dan gabi tu hamatia di hama kadongan saha porsiaw keluarga na hinahulongan di bagasan gua ni Tuhatta Yesus Kristus bahasa dang tarula jol manadenggan bahasa dang tarula jol manadenggan inang calo situan nami boru raja gugu bahasa dang tarula jol manadenggan rasa umajo tapatanak lebagas sadu tutu hitau mal maban na dinggal harus ibot ciri apa penyebab bahasa susah hita maban na dinggal hape eksedo nakin di awalnya taro maban na dinggal dang ikon adung jabatan dang ikon adung hepeng dang ikon adung hasangapon sehingga kita melakukan perbuatan baik haru tutu Tung air puinango karanang lubao tonggo suku nobe ahado inang nang calo situ nami wasa dang tarula jol mana dengan ahado alusna be kamu jumiki asa terbigi itu portibio alana non ne jawidak tabikian soni do live streaming ya kalau saya pribadi mungkin kita diinikan oleh pikiran sendiri ya Mang untuk berbuat yang baik. Diginikan pikiran apa? Pikirannya contoh gini, kalau saya mau sampaikan melakukan hal yang baik, belum tentu dia senang, belum tentu apa yang saya pikirkan baik menurut dia. Nah itu kan, tetapi sebagai orang yang beriman, saya percaya ketika hal itu tidak baik, saya berusaha untuk mengatakan supaya terjadi perubahan, termasuk kepada suami saya sendiri. Kalau ada hal yang tidak baik, saya harus sampaikan. Dia terima, suka atau tidak suka, karena saya tahu itu tidak baik di hadapan Tuhan. Terima kasih ya Mang. Terkadang pikiran yang mengganggu untuk ragu-ragu membuat hal yang baik. Mau lihat ya Mang? Iya. Boy main, alai murado alus tusi di hawa ka amanginak tabay na basa ni nang calo situ tabura jagukuk. Wasa dang tarula jol manadenggan murado lehon alus tusi. Ala dang tarula sana denggan. Ala holan ulauna tu daging
ala Holanda menabur tu daging do dang tu hanguluan alani do dang tarulah nalinggan alani do dihita anggo akan menabur tu daging dang tarulah osa nalinggan tu manang ICP daulah tu dirina tu keluarga sadiri dang tarbahet satu salut halak nang tudongan saha porsian apa dok nakin tarlumowi ma tudongan saha porsian. Mana mungkin kita bisa mengasihi yang di sebelah sana kita sendiri be dang boy tahaholongi ini nekon na dison. Gak usah banyak cerita, ini nekon na di bahasa sederhana, tidak usah banyak ngomong lah. Alani pareso maju dirim, ini nekon na di bahasa tikyon. Alai anggo halak nama nabur toto di ima ka halak nama kilalahon pasatokina dongolu na di portibion. Ido ka halak nama nabur todi. Idi hilalai bana ngulu naon, ya hidup ini sementaranya Tuhan. Alani gurang do ilalai mana do bahwa hidupnya itu akan berakhir. Di hilalai bana do pasatokina do portibion ala di hilalai bana do pasatokina portibion gunangan di mana manabur tu todi. Alai muludang omma dokon na merajalili memana ulaun na binaktikos ya menghormati halak pedau mangalo-alo tunatorasna. Kenapa? Dia merasa hidupnya masih panjang dan tidak mati-mati. Nah, kan? Bagi anak-anak yang datang pada saat ini sama keluarga, bapak mamamu yang di sampingmu itu tidak selamanya bersama dengan kau. Oleh karena itu ketika bersama-sama dengan bapak mama yang masih hidup, berikan yang terbaik. Amin. Ulang mengalo-alo, boleh dok ko martangi yang boleh dok ko rupani omma itu omma boruin na ului. Bulubui tuha kabibi mahuda utangnya ko peho. Una kan dok malu-alo, daw ko tusilum dong, malu tusilum memang. Ayo lebih dok ko dok utangnya ko itu. Ikon dabok mu do nasaha porsia bulubui haga bibi. Jadi do. Ada bido kokodo dang dak tusiaun memang dak tusi. Karena apa? Perkataan itu adalah doa. Jadi bahwa generasi penerus akan kota nama bigi jami tahun nuaing pakilalahumma bahwa dirimu itu adalah bagian daripada ditempah oleh Tuhan, kamu adalah bejananya. Berikan yang terbaik kepada keluargamu ketika mereka masih hidup. Unang gabi rupani masih buan pikiranna aka keluarga. Di situ hita nuaing. Mulope yang sarobang, mulope suhar tu pakilalata nang dohononna gudang maho manabur asa manggotil tu hanguluan tu toddi alanido dang maradi mangulakon na dengga tu salut halak dang hiari pakilalahu luja mangaleon aka seloronna. Jadi do kaamanginang mulut tahilala luja duhita patu pahong kanadenggan berarti cek dan recheck berarti gudangan do pihita manabur tu daging. Alai bulu tadok tahuruban na mangaleonon buas mangalea rupani berarti itu ciri-ciri indikasi dia sedang dipakai oleh Tuhan dan dia banyak menabur kepada todi kepada roh. Alai belum ngamulai rupani songonna tarahatotok kita manang gabi luja hita dina pasahatot dina maulahon akka ulau tahun berarti indikasi mai kebanyakan gudangan dongulu tahun manabur tu hagiok ni daging dope ahado disabur halak tu daging ubahan na ikom manggutil hamakuan banak kidisiak kaamanginang etung tadak do parulau ni daging di akan na manabur tu lagi ima apala taida di kijang ni truk pukons akka parulau ni daging ima permainanon hahudaron pergadobuson hasiperebeguon hadatuon parmusuh-musuhon parabada-badaon pangiburuon rimas-rimas pargutu-gutuon parsalisian partahitahion bunuh-bunuh parmabuhon haormuson Galatia 5:10 na gudang raka amanginang alani mari hamok ka amanang sada turi-turian berita mardonga puda hujungi madi bagasa turpukon sahalak
murid SD na pinatupa ni guruna laho mabay sada ujian. Hola sada do didok guru naon tulisonna. Coba tuliskan apa yang engkau ketahui tentang Allah dan apa yang Anda ketahui tentang iblis. Hanya 10 menit. Ditulis semua. Ditulis. Roma dana isdud di hamak kaamangin ang kelas olmon. Ditulis si mana mak? Hampir naing 1 menit nena mak. Waktu 1/2 menit. Ina pengujur rupanya di hamak kaamangin ang. Maka kita akan mengumpulkan. Tulis di mana taring waktu di bata. Apa yang dia ketahui tentang Allah. Ujungnya holan 2-3 menit 3 detik nena mak. Ditulis di mana? Ujungnya ala ngetor di kumpulin di mana? Tulis di mana mak gudang taring waktu di bata. Ala yang gotu simbolis buah. Itor bani mana ma ala ngetor dikumpul. Nga selesai bani mana taring waktu di bata. Ala yang gotu simbolis dokon. Tidak ada waktu untuk iblis. Selesai. Ekosongoniman yang ngulutaw nakakelurgato di hamwa kaamanginang. Unang gudanga diri taon tapasahat tu simbolis. Ale gudanga ma tapasahat tu di bata asa manabur ditod di hita. Ekodohonot tama tidak ada waktu untuk iblis. Amin. Martang yang mahita. Mulai ati matuhan di pasahat tohanami tuho di bagasati kion. Dia si dohot holong ni roham na patumuhon partikian di hami. Terlumobi di minggu dos ni roha kesehatian di huriam HKBP Bonang Indaon. Mulai saya hurajumi hami tutu perngelaran di ngerunami Tuhan akan keluarga nami. Budu hami gudangan menabur tu daging. Gabidang tarulah kami pe akaulau nadengkan manang aha pe manang tuduri nami tu keluarga nami dang terbaik kami be Tuhan. Apalagi tudongan saha profesion nami. Alai diajari trupuk jamita sadari dohami Tuhan. Gabe aka keluarga aka pribadi nama nabur tutodi. Imaka halak nama kilalahon para satokina do ngulu anggo di portibion. Alani tutodi mahami gudang manabur asa manggotil hanguluan. Alani ma Tuhan dang maradi hami mangulahon nadingkan tu saluhut halak. Dakyahu pakilalau kami luja lahu mabay nadingkan tu saluhut halak. Nang tudongan saha porsiaon jaladang pargali. Ali Tuhan disimahami margugu mangulahoni dang tarulah kami no Tuhan salakkan nature ia anggo somar dongatoko. Alani man perbinadengga mahami Tuhan. Songon akka amahami di tonga-tonga ni keluarga. Kupatari daho kai ma Tuhan hapar tugion nami. Songon ama, songon opung, songon pemimpin di tonga-tonga ni akka keluarga. Nang songon akka ina pihami suri pada. Nasa toktong mangerahon saluhut pangisini bagas nami le Tuhan. Tuaka na manggutil di hanguluan. Na manabur tutodi. Alanima Tuhan. Disom mahami mangilek song na akay nakope nang mahami mangaduk tuho le Tuhan. Asa hupatu pahami akan nadenggan maradupun akadongan nami. Jala unang marnaluja mabain nadenggan. Ay na manggutil dohami muse ditikina. Sada jamina de Tuhan ipasahat tu tuhami akan aporsea asa tokto marpakirimun na mangulu hami molo tumpe gudang akka nahupikiri hami gudang akka si parukilhonon nami di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni akka usaha di tonga-tonga ni akka nahom barbalok di tonga-tonga ni akka ulaun nami nabuy tu tumabek kami marhagalion alay pasrohan nami Tuhan. Marhite temani minggu sadarion bui mahami hiccat sian akka hamalasoni
Asabui hami Tuhan, mabayad diri namion gabi lam tudengkan na. Asalam terpasu-pasu ngulu namion, terpasu-pasu ng akapinopar nami. Tu akka tikki nanaing si pasahatomu na lam daudupe. Mangula kon nadengkan tu sa luhut halak. Alani terlumbubi ma Tuhan. Tudongan sa bagas nami parjulo. Tudongan sa haporsyaon nami. Mangelak kamahami Tuhan. Tuak ka ulaun na mangerbangi. Ali Tuhan, di bagasan ni pehuriam, pasahaton hamulation ni rohanami. Tuho ali Tuhan na tuktong na madungani sudi ruas ni huriamon, di bagasan aka parsahiton, bagasan aka pemulihan, di bagasan aka namarukil, tuho mahu pasahatami. Asa dang lupa hami Tuhan pasahatoni, dia ka keluarga-keluarga, dia ka nang aka ulaun kategorial, doot songoni, nang aka ulaw las ni roha namarningot, kaso sorang tu portibion, dohot-hot kripe, sude na Tuhan, naing ma aka ulaw las ni roha, na manabur tu todi, asalam gudak kami mamereng hanguluan, dalam gudak kami Tuhan mapabahenan, mangurupi, dongan nami sa bagas, keluarga nami, dongan sa haporesyon nami, disidu kami Tuhan, dang marnaluja, diaka pabahenammu na sangat luar biasa di keluarga, di pribadi nang aka ulan nami ganuk. Pasu-pasu ma donga sabagas nami salu na Tuhan. Alai prosia dohami akan naburjudo dongan nami sabagasi. Jala dilihoko aka anak dohok buru, iloko pardihuta, iloko aka ulua di tonga-tonga ni rumah tangga. Sudene Tuhan. Ima buhim naboy mabay kami lam marsitutu pasahaton hadirion nami, pasahaton keluarga nami, asalam mangerbang nang aka ulaw nami, terpasu-pasu nang aka pinopar na pinasahat. Ali Tuhan tuho mahu pasahat nami nang karuas ni huriam na naing aka managam harawan. Koma Tuhan nahu padujul hami, asa di bagasan hahipason na madapoton keluarga soni nang hami di tonga-tonga niya ka keluarga ganup di bagasan hahipason jala di bagasan tikyoma pasaha matuho Tuhan akaruas ni huriamon dinaing mangula na sida sa minggu 7 anon asa toktong di bagasan hasirepon ni roha asa toktong boy mangurubi akan na boy surupa di tonga-tonga niya ka ulaw ni asa terbereng harajaumu, asa terbereng na siuto Kristus dohami Tuhan, ay namanggutil dohami, titikina moloso pargali hami. Ali Tuhan, homa na mga ramoti huriamon, siya muleda danak si kolaminggu sahat na magudang, terlumubi akan na tua-tua nami, lansia. Na terus dupi hami Tuhan, laman nangyakon na sida dito nga tungan ibagas dohot parjupangan nami, dito nga tungan ibagas coroon. Talagang lupa hami Tuhan di bagasat tikon manangyakon akan na tua-tua nami na di mo napasugit. Nang di pasato umur na gadyang asa toktong mahon na madungani na sida. Madungani mga roro to di na li Tuhan. Asa takas diingot na sida. Diaka gadyang ni umuri siya kolo li Tuhan. Jala tutugudang ma akan na tua-tua nami manangyako kami na adong di parserahanon. Nang lupa kami Tuhan manangyakon ng uluan ni huriam semulai pucuk pimpinan HKBP Ipurus Sekjen Kepala Departemen Preses songoni akka pangulan ako tiki na pinakem Tuhan laho manaburuhon buni di tonga-tonga ni huriam di sadok portibion pos rohanami Tuhan ramu tamu ma nang huriam na saresot munang indaon asalam marbungaran lam gudang akaruas ni uriam na manabur tutodi dang tu daging atong tuhanguluan ni mahami Tuhan bongot tuhara jom jala pos rohanami paborhato munang aka keluarga nami naro di bagasat tikyon tumbal gasitutu madutu paso-pasum tu aka na manaburkon dalam manggutil di todim mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hurian itu hatta
tapasahak ma amplop para lopo-lopon na pakota tu diakoni sosial ni huriat taon song inang peleata na muli ditik kina mared de hita. Mared de mahita siya buked de nomor 724 ay sada dohot udutna. Tuhan
Tuhata tatangya koma pelean natapa pungoto adupan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na di banua kijang. Odu haroroan ni saluhut sileo-lehon na denggan doho nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masya na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Siya jalo magabi wap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasi ang hami pilihanon. Pati bulho na rajaw mo nito nga itong ani huriam dohot di portibion. Buhay maruhanay marhite-hite todim. Asalamutan na hami gulang ni sileo-lehom itu hami. Asalam gergirhay madok maliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di banua gijang sa pinarbadia maguarmu sa Roma harajon mo sa saut malomo ni roham di banua tongaon song na di banua gijang leho matuhami sa darion hanguluan siya pari si samadosa namin songon panesa namin di dosa ni dongon na mardosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de mata maho. Disodakon Tuhan de mata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de mata mabuhina tuho. Jala di pasaur homa damena tutodim. Ya, hurian itu hata, binaong tapasaha derita tu aduban di mata. Prabu mahita jongjong salihuna. Hurian itu hata di hamaka amanginang di minggu keluargaon songolinang di tungan di bagaspe, dokai mama uliati kudang di percupangata do tu hata di bagas hatikion di minggu keluarga kesehatian di tahun 2022. Dalam mulia temah pasahatami tu keluarga ni mata tabunan inang buru raja guguk dohot songoni nang pemandu lagu keluarga mang tubing buru raja guguk dohot saluhuk nahita naro di bagas hatikion sudi hami perhubas di bagasan sadario pasahaton tu hamudamang dainang nang akanakon keluarga saluhukna. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas.